¿Sabés qué vi una vez? Y empieza a hacer... Yo me asusté. ¿Sabés qué vi una vez? Sí, Cómo se le queda enredado en el pelo de una señora. eso no puede ser cierto. Sí puede ser cierto. Pero ¿y Porque cómo vuela pasó muy si- bajo. Es en mi barrio. Pero que la mujer tenía un peinado afro. Hacen nido en los mangos. Hay Los un pelos. mango Sí. muy tupido enfrente de mi casa. Es cierto. Y una vez, era tipo una tardecita, pasaba la señora acá encima en la vereda ahí y se escucha el silbido. No sé si escucharon alguna vez. Yo escuché el del bombero. No. Estoy hablando de murciélago. Bueno, se escucha eso. Nada que No, ver. hace- Y bueno, ahí el vi sonido como a la pobre señora hace un es- así. el sonido del murciélago es como una... Hace es como eso. El sonido que hace una bicicleta a la cual le falta aceite en la cadena. Ya dije como, ya Pará. hice el sonido. Pará, vamos a hacer lo siguiente. Pues nosotros tenemos que competir. Ay. Si no hay competencia, No, mierda. porque vengo ganando mucho en las encuestas. No, mentira, yo soy fiel ganadora. No, Claro. no. ¿Cómo está eso? Nada, estamos más o menos igual. No, Escuchá. gané Ah, todas las mira. encuestas, gané todas. Mala, más fácil. Escuchá. ¿Cómo hace un murciélago? Empieza Lu, sigue Pelu, termino yo. ¿Cómo Sí, hace la un número uno. murciélago? Convivo con ellos. Vamos a hacer, esto tiene que ser, la gente tiene que votar, así que háganlo rápido, tienen que salir en Ok. 15 segundos. ¿Ya? ¿Cómo hace un murciélago, Luciana? Así. Pelú. No. Ese murciélago. Se mutó. Mutó ese murciélago, chicos. No, hace este que estoy haciendo yo. Mucha gente va a darme la razón. ¿No? Es un pájaro, ya no sé lo que es. Un pollito. Ya. Sí, ahí nuestro productor, el negro, dice que cazaba murciélagos con una manguera. Ah, esa es muy buena. Esa es muy Haciendo buena. girar la manguera. Claro, hacía girar la manguera Claro. y caían. Claro, porque Pero eso vuelan viene muy Canadá. bajo, pero vuelan bajo, sí. No, Les pero juro tiene que sí. ver no por la altura, no por la altura, sino por el sonido. Ellos se manejan por Ah, ondas cierto. de sonidos. Al hacer ese ruido que hace la manguera, chocan contra eso y caen. Es verdad. Y una característica que tienen los murciélagos es que no pueden levantar vuelo. Viste que las palomas, los pájaros Sí. van a suelo y levantan, de ahí salen volando. Los murciélagos no pueden hacer eso, no levantan vuelo desde el piso. Una vez que caen al piso, por eso no pueden a veces levantarse. Tienen que trepar hasta una altura, Claro. ponele 10, 15 centímetros, donde puedan volar de vuelta Ajá. y ahí salen volando. Bueno, No levantan vuelo desde el piso. bueno, vamos a escuchar, vamos a sacarnos la duda. Mira, saqué la cortina. Vamos a escuchar Acá, habilitar el sonido. el sonido de los murciélagos. Para mí esto es una mentira. Es... El Parque Güell es una de las zonas más ricas de Barcelona en Bueno, murciélagos. conocer. Sergi García es técnico ambiental Lo y fuimos hasta colabora con el Barcelona. ayuntamiento Igual para puede ser, cuantificar. en España capaz los murciélagos Sí, hacen otro sonido. nada Ah, que ver. qué estupidez. No, yo vivo en Misiones, no Qué vivo en estupidez. España, Porque en Barcelona. empatizan con los tucanes en Río de Tucán. Son tres especies de pequeños murciélagos Bueno, nosotros Bueno, somos dale, seres ya humanos, sé lo hablamos que este es. idioma. y dos más grandes. Uno que es el No seas conocido respetuoso con como Sergi. murciélago hortelano y el otro es el murciélago rabudo, murciélago rabudo. Murciélago rabudo. Escucha. Callate. Ahí está, ahí está. ¿Y? Un murciélago puede comer en una temporada, Ah, le quiero escuchar No, el no me ruido. interesa lo que come el murciélago. por ejemplo, ¿no? Un kilo de... Y eso es muchísimo. Un kilo de papas. En volumen es muchísimo. Ahí está, Venga, está aquí. Ya. ahí está. ¿Viste? ¿Viste? Eso no hace el murciélago. Eso hace el murciélago. Ay, señor. ¿Cómo se hace para identificarlos? Pues muy sencillo, se graba ese sonido, Pará, ahí está, esos está grabando. chillidos, esa serie de chillidos, y entonces Matun, se Matun. analizan y se llega, bueno, se puede Esto es llegar una a- mentira. bastante en cuanto parece. ¿Sabéis? ¿Escucha? Toca, taca, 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 taca. Hay una cierta modulación en la frecuencia. Por ejemplo, puede emitir, empezar con 55 kHz. Ahí está. Escuchen, No,
Dejate. ¡Qué mentiroso! Un tarado. Al final dice No, vio. pero no, una mentira esto. Mentira. Acá dice unidad de murciélago. Acá está la posta. Pará, no. ¿Qué No, es acá está la esto? posta. A ver. Amanda. Ay, qué horrible. Escucha. Ahí está, como yo dije. No, como yo dije. Esto es un pájaro, No, chicos. Esto no eso es. flipper, eso es un delfín. Sí, no, ni loco es un murciélago. Estoy segura que hace. Tan, dale, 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 dale. Este sonido dale, hacen los murciélagos. dale. No. Me gustó, me gustó, me ¿Qué, gustó. qué ¿Listo? mentira? No. La gente que ¿Listo? decida. Que la gente decida. Sí. Bueno, Perú. Acá tengo el sonido del murciélago. Les comparto. Dale, dale, dale. No, ponelo en el mic. Ponelo en el mic. Va a poner. Por eso. A ver. Va el mic,